Magnificat anima mea Dominum. Et exultat in spiritus meus in Deus salutari meo. Quia respexit humilitatem mansile sue, exenim ex hoc beata medicent omnes generationes. Quia fecit mi magna qui potens est, et sanctum nomen eius. Et misericordia eius a progenie in progenie mentibus eos. Fecit potentiam in brachio suo, dispersit superbos mente cordi sui. De possuit potentes de sede, exaltavit humile. Iesu oriente simple diponis, et ibit est dimisit in anes. Suscepit Israel puerum suum, recordatus misericordiae suae.